Сайаҕас санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо, күндү көрөөччүлэрбит, үтүө күнүнэн! Чэппиэргэ өрүү күн буоларын курдук, эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрибитин саҕалыыбыт. Эһиги иннигитигэр Сардаана уонна Александр Лукиннар. Онтон ханнык баҕарар дьиэ кэргэн чөл олохтоох, кытаанах доруобуйалаах буллаҕына, бу ыал олоҕо тупсаҕай, интэриэһинэй уонна дьоллоох буолар. Онон, доҕоттор, бүгүн биһиги биэрибитигэр спорду өрө туппут, чөл олохтоох ыаллар кэлэн ыалдьыттыахтара. Онно дьиэ кэргэнинэн оҕолун оҕону эти-хааны хайдах бу спорка сыһыаран, хайдах эрчийэллэрин туһунан биһиэхэ санааларын үллэстиэхтэрэ. Биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Биһиэхэ бу студиябытыгар бастакы ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Олус спортивнай семья, Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Ньургун Валерьевич Иванов уонна кини кэргэнэ Амелия Эдуардовна эмиэ Саха Республикатын спортка уонна культураҕа туйгуна. Кинилэр биһиэхэ оҕолорун кытта кэллилэр. Бэргэн уонна кини кэргэнэ эмиэ спортсменка. Волейболистка. Волейболистка Айлита. Ааттаргыт майгыннаһаллар эбит Эмилия, Айлита диэн дик дьыктааны. Ньургун Валерьевич, эйиэхэ бу дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын буоларын быһыытынан эйиэхэ бастакы ыйытыбытын биэриэххэ. Бу спортунан үчүгэйдик үлүһүйэр эбиккит дии. Онно билигин этэргэ дылы Саха Республикатын ааттаах спортсменнары буолан, маастардара, тренердары буолан сылдьаҕыт. Хайдах эһиги дьиэ кэргэҥҥит саҕаламмытай, хайдах билсибиккитий? Урут оттон аҕыс сылларга Владя биһи улаан кэргэминэн Эмилиялыын биир оскуола үөрэммиппит, биир улууста сылдьабыт. Аммаларбыт бэйэбит. Ону ыллаҕына ол оскуола бииргэ үөрэммиппит, параллельный класска үөрэммиппит, онтон холбоһор духу буоллаҕына биир залга дьарыктанар буоллахпыт. Көҥүл тустуунан дьарыктанабын, Эмилия буолла волейбол. Оны атын-атын секцияга моорукку бириэмэ анты биир зал бар. Аны биир зал иһигэр холо тустуктар, онно волейболисты биир залдан кэллэ. Очаратынан. Аха, онно класспыт эреме, онто класспыт школабыт эреме отдельно эрэ гамма биир школа үөрэннэхпит те. Мин аабын, Эмилия В. Онтон бесиһэммит, онтон тоҕон биир сыллаахха ыал буолбут. Оскуолаҕытын бүтэрээт. Оскуоланы оскуоланы бүтэрэн бу үрдүк үөрэх бүтэрэрим хаҕана. Ол да эһигини спорт холбоотоҕо дии. Спорт, биини спорт холбоото. Олох бу кыра эрдэххититтэн билэ өссө уһуйааҥҥа билгэ сылдьыбыт эбит. Аха, урут онтон билиҥҥи билин кэлэн бу хааскылыы көрдөхпүнэ Хатыҥчаан инен садикка иккиэн биир группа сылдьыбыт эбиппит. Онтон били хааскылар эрэ көрөр буоллахпыт. Биир буочараны хуруллубут. Бессонова Эмма диэн хуруктаах, оны Иванов Ньургун диэн халарбын. Биир группа эбиппит. Онно дьэ бу холбоһон бараҥгыт эмиэ спорду өрө тутан, олоххутун салҕаатаххыт дии. Оннук. Онон бу Дьиэ кэргэҥҥит аха. Дьиэ кэргэммитигэр буолан биһиги бэйэбит бу дьиэ кэргэн бэйэбит үс оҕолоохпут. Улахаммыт Валерия диэн. Валерия Ньургуновна кини эмиэ то волейболунан үлүһүйэн дьарыктанар. Кини Мииннэр районун сборнай хамаандатыгар волейболга эмиэ биир сүрүн оонньооччу буолар. Кини кэргэнэ биһи күтүөппүт Данил эмиэ тоҕус сборная хамаандаҕа оонньуур. Биһи күтүөппүт ол туох дэгиттэр. Та барытыгар эмиэ физкультурный үөрэхтээх. Онтон бу Бэргэн кэлэр, орто оҕолук буолар. Бэргэн Иванов буоллаҕына эмиэ онтон билин МЧС-ка үлэлиир. МЧС-ка үлэлиир, баһаарнайга үлэлиир. Онтон бу Хахарин сборная хамаандатын чилиэнэ, билин Аурум хамаандаҕа эмиэ биир сүрүн оонньооччу буолар. Онно кини кэргэнэ Алита. Алита эмиэ буолан төмө физкультурный үөрэхтээх. Билин буолан кини буолан аны Северный многоборьеҕа үлүһүйэн дьарыктанар. Онно билин волейболга эмиэ тугунан судьяствоҕа үлэлиир. Онно кырабыт Эрхан диэн алтыс класс оҕото онно первый школа үөрэнэр. Кини эмиэ волейболга сылдьанар, кини волейболун эмиэ дьарыктанар. Инньэ гынан дьиэбит иһэ барыта спортсменнэр. Спортсменнэр. Бары ийэлэрин туйаҕын батарбыттар, хайаабыттар эбит дии, батыспыттар эбит. Ата кыдьык даҕаны тоҕо бу оҕолоргут волейболга үлүһүйдүлэр? Холобур, эн бэйэн бу уолгун тустууга сыһара хатаабатаҕын да? Урут кыра даҕаны сыһара хатаабытым, онтон иһин биир онтон оҕо бэйэтэ билэр буолла дии, ону киһи күһүрү хатаабат, ону иһин биир хайы хатаабат, күскүнэн иһин биир бу спорт көрүҥүн тал диэбэккин, онтон аны ханныгы таларын онтон барар буолла. Онтон тустуун онтон иһин биир ыарахан көрүҥ, единоборство буолла. Онтон бэйэн бэйэн оҕоор эмиэ онтон бэйэн туохун оннук эмиэ баҕарбат буолла. Арыычча туох оҕус суолун бабыттар эмиэ үчүгэй курдук. Итиннэ буоллаҕына маннык диэхпин баҕарабын. Биһи Аммаҕа олордохпут Аммаҕа бу оҕолорбутун Аммаҕа оҕоломмуппут онно буоллаҕына мин тренерим. Романов Александр Иннокентьевич диэн бар. Кини наһаа үчүгэй тренер, холобура миигин дьарыктаабыта, онтон балааны кэнники оҕолорбут улааппыттарар балааны кинилэр эмиэ бастык ол тренергэ дьарыктаммыттара. Ол иһин балааны онтон иһин биир үчүгэй тренергэ оҕо түбэстэҕинэ кини дьоло буолар. Онно бу көрүҥү таптаан киирэн. Да, да. Бу ытык Амма хаамай волейбольнай улустартан биирдэстэрэ уллаadi бастыкы да местеҕе турар диэтэххинэ киһи сыспат. Это биһи көрүмүтү түмэр то волейбол булла. Онньугут. Ага, волейбол семьянан онньугут. Тон бидем эте мия команда аллатымна онньугут. 15 сыллаха блин, 13 сыллаха манна семейный волейболга күрэхтии болбута. Ол оннан биһи бу дьиэ кэргэнинэн команданан бастаабыт. Тиннегенен улахан республикаға мен онтон волейболга мен чемпионы болармын. Бу эһиги оҕолоргут биллэр хайдах бу спортка кэлбиттэрэ да кыра дахтарыттан спорт ду көрөр дьаллар дьоннорун арачиллэллэр, залга дьаллар. Онтон эһиэхэ хайдах да хаскытар бир киһи бу дьиэ кэргэҥҥэ саҕаллар буллаҕа ди олоххо сыһыана тугу хөбүлүүрэ. Онтон мин буланы бэм дьоннорум төрөппүттэр музыканнар. Ийэм пианистка, аҕам баянист. Билин улахан музыкальная школа үйрен тухрыллээбиттэрэ, онно бээлэрэ билин ансамблдаахтар, онто билиҥээҥҥэ дылы этэҥҥэ үлүлгэ хамсыга дьаллар, улуу тойа дьаллар диэн. Начуйди. Онтон Эмилия дьонноро болду. Мин төрөппүттерим баллаана онтон били еле хаам баллаана рабочий дьоннор, Бессоновтар диэн фамилиялаахтар. Анна Ларионовна уонна Эдуард Егорович кинилэр баллаана миигин ити Аммаҕа бастакы ол тренерим үлэлии кэлбитигэр онно ийэлээх аҕам онно билэннэр онно биэрбиттэрэ. Ону мен кинилэргэ улаханнык махтаныам этэ. Именно бу спортка киирэн биһи билин уже он уже идэлээхпит, он уже үлэлээхпит, он уже үөрэхтээхпит. Ньургун Валерьевич, это кыдык таганы бу музыкальный дьиэ кэргэҥҥэ иитиллэн улааппытым диигин Бэҕэр даҕаны тын хааңар сингер эми музыка баары булуо. Оны музыка яха тугу биэрери. Бурсан спортсменҥа. Киһи маннык бу бу билиҥҥэ халар үлээх дьэрин буолан быһытынан киһи маннык хылыйа арыны бербэх әбли туйуллуу буолар күрэ алаан диэбит кылыс. Онтон бидем ите же Европа кэлемен онтон баянаалыкынан бэм маннык дуһавана хнянабын. Онтон бидем ите онньугун онтон гама хим бир туох баар эбит төрөппүттэртэн хим бир туох бэриллэр эбит диһанаадым кэнники бу. Аха, бэһэмин ааһан барабын тиэрдээтим, онно төрөппүттэртэн хим бэриллэр эбиттен холобура аньартамадаха дааны мышечная память курдук те мынык туора баар эбит. Ото бу кыдык таганы биһиэхэ бүгүн студиябытыгар доҕоттор баян турар, ити бу биһиги декорация буолбатах бу. Ньургун Валерьевич бэйэтин кытары баянын аҕалла. Онон кыдык таганы бары көрдьөһүө кайын аҕайахта ити кнопкаларгын баттааныларгар. Дера спортсменнар хайдах тухалын сыняталлар эбити. Мин булан онтон биһи Амма эскәп булар мыһытынан онтон Амма туһунан ани Кыс Амма. Кыс Амма. О, наче, браво! Браво! Ото бу кыдык спорт спорт путугар төңнү кайын онна же кирген бит туһунан кепсетиет кайын. Бу оголор гутун берегите бергентен ыйтыр кайын. Берген. Бу улаатар сааскар волейболу хайдах таллын. Кыдык таганы аган эйген олох күскө тустууга киллере хатаабатага дуо. Ох, мин агам мин тустууга киирэ хатаабатага, күүһүнэн биэрбэтага да хайаабатага даҕаны. Бэм кыра биттен ме залга жут боламмын. Нар жоңун батая. Нар жоңун батая хадыр булам. Урут дисаккайын хидамын агабын кытта батаябын. Тустуу залыгар хиддабын. Аммага кэлэн онтон эме. Оҕо сааскын санаатына Онну курдук эдеха. Күндү доҕоттор, Берген биһиги республикабыт сүүмэрдеми командатыгар баргы. Аха, бар. Сөп, лучший защитник өссө атын үрдүк атын ылбытын. А, Ылбыта. Ылбытым. Сен ота хаһааҥҥыттан маннык кыдьык даҕаны профессионально дьарыктана бардын бу волейболунан? Мин оҕо сааһын ыйдыах баҕарабын. Оҕо сааһыттан саҕалыаххайыҥ оччоҕуна. Хадда хатайан оҕо сааһын курук бу аҕаҕын ийэҕин батыһа сылдьар булаан дьону мээчик тыаһа олох харахан симтэх иһиллэрэ буолуо да. Аа, мин олох кыра эрдэхпиттэн начальный класстан миигин биэрбиттэрэ. Онно бастакы тренерим Елена Николаевна диэн Константинова. Ийэм биэрбитэ. Онно үчүгэй баайдык начальный класстан сылдьан. Тыһын бир бэһис алтыс класска кыра оҕолор курдук бары пионер бол. Ол кэнтэн волейболга аргайдык. Курдук. Онтон уже улахан класстарга Александр Никитичка ийэм эппитин курдук сылдьан хаалаабыппыт. Ол кэннэ уже тохсус, онус класска бэйэбин сүдү көрдөрөммүн Дети Азияга кыттыбыппыт 2012 сыллаахха Хаха Хэрин Хүмүрдэмин хамаандатыгар. Онно иккис место буолбуппут Дети Азияга Хаха Хэрин аттарыттан диэн. Ол кэнниттэн студеннуу кэлэммин уже улахан дьоҥҥо барыларыгар киста киисэммин оонньуур буолбутум. Билигин куорат аатыттан киисэбин. Онно үлэм аатыттан Аурум диэн волейбольный клуб хамаандатыгар баарбын. Ата кырдьык даҕаны биһиги манна доҕоттор көрөн олорорбут курдук спорт дьиэ кэргэни үөскэтэр эбит диэххэйиҥ. Эн Берген бу дьиэ кэргенин бу красавицаҕын Айлиталын Айлиталын ханна билистигити? Ата биһини эмиэ волейбол холбоото диэххэ мин кэргэним волейболга судья, сүрүн судья, секретарь. Эйигин судьялыыр. Аха, миигин судьялыыр. Кини остуолга олорор, мин оонньуубун. Аны хаамай бастакы күлүүлээх маймеммиттиэхэ. Мин оонньоору киирэ сылдьабын. Кэргэним Айлита остуолга олорор, онно маны протоколга суруллар. Ааппыт буолбут суруллар. Аны мин площадка киирэр турдахпына. Эн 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 мин көрөбүн мин диэн. Фамилиян ким диэний? Фамилия. Мин да диир. Аhaa диир. Иванов диим. Хуйсе. Ханаатаҕына күлүлэх да момент эмит ол кэнниттэн. Ата дьиэҕитигэр Бэйэтэ Иванова бу буолуом туохха диэн. наай тренер Бэйэтэ бэйэтэ Иванова Иванова буолуом. буолуом. Дьиэҕит иһигэр дьиэ эйгэтигэр диэххэйиҥ бу аттыгар судья хаама сылдьара хайдах эрэ хочо туһук буотах да. Хайдах эйин командалы сылдьары булу ди. Иһиккин суй. Оннук буота. Штрафной балл. Айта, маннык киһи олорон эрэ бир били кэргэнигэр ыалдьар иин буллаа дии. Судьялар булаан олох маннык каанахтык көрөллөр онно хладнокровнай буолуохтахтар. Олорон эрэҥин кыттаат бэргэн иин диэхин баҕарар Испэр хем бир кэргэммэр ыалдьар булаам дии. Онхааны көрдөрө хатаабаппын. Бал турарар олох астына турар. Аа, тоннук хем бир ыалдьабын кэргэммэр. Ким бир ото кыратык баал улаатары булуо дии кэргенин оонньуур мин эйиэхэ эн оонньуурун тыллар мин эйиэхэ улаатыннар эми Биллэн турар. Ата мин үксүн секретарга олорор буоламмын ону хайабаппын, баһарбаппын, туох баарынан тым бартын оҥорор булаам дии. Ньургун Валерьевич төҥнүөххэ. Онто бу кыдьыктаҕына эһиги бу дьиэ кэргэҥҥит үөскүүрүгэр эн бэйэн кыратык волейбол диэки халыйан бара хатаабатаҕын да холобур кэргэнин эйин Оточчолорго улан оннук угуйбатаҕа дуо? Бу онно кэргэним кини атын направлением булаана вообще 1960 сыллаахтан тустунан дьарыктаммыт буоламмын ол туһунан вообще токкуйбат төбөр да ровно туста биремер онтон билиҥ мин дьолбор диэбит Искрен Михаил Степанович диэн тренердээтим. Онтон кини ол биин онто шүйдүк уһуйан шүйдүк төбөр киллэрэн эн олимпийский чемпион буолахтаахын диэн мин ол ол ыһыалга бардаам ди. Ол иһин буоллаҕына хайдара ол ол туһунан вообще ханаабат этим. Билетелер ханыы булахана баармындык букуллуохун сөп индия курдук ол иһин хата ханаабатам да бин направление бабытым үчү онтон блин бу аны та уровеннах класска тиэмин онтон онон түмүктээтэҕим дьэ дигэн олимпийский чемпион буолуохтаатым онон трамба диэн бар спортка онон трамба диэн булантан киһи Эһиги кииттэргит, күтөккүт, эмиэ эмиэ спортсменнар буолла дии. Ону аан бастаан бу спортсмен эһиэхэ кииттии кэлбитигэр олох буолуохтааҕын курдук ылыннахха буо да? Тон оннуга били биһиэхэ бу спорт би орто спордун олорор булаппыт. Ол иһин була биһи олобут эмиэ спортсменнар, ол иһин кини булааны били киит да кэллин, күтүөт да кэллин, бары иһин би спорт курдук иһин би маннык көрөҕүн иһин би оннук же буолан таҕыста, бары спорду кытта эбээстээхпит. Ата киит даҕаны күтүөт да кэллэҕин бастаан тест ааһаллары булуо дии. Күтүөт буолан Остол нервларына тест. Ас метрин ыстанаҕын иден ыйбыттарын. О, күтүөт буолан Норматив ин туттаран көрдөрөллөрө булуо. Урут миэхэ дьартын хажыбытаҕа. Э, Ол иһин буолан мен кинини кыра дьаҕыттым биле, юноша дьаҕыттым биле. Онтон биле көбөргө хажан мускулан биге тустабы хайыр миэхэ дьартын эрэ табылла. Дьэ, онтон кэнники Күтөт болан кэлбитер мин оны соһуйбатаҕым даҕаны диэбит курдук. Сөп, оччо кыдьыктааны бу профессиональный спортунан дьарыктанар бу төрөппүттэр диэххэйиҥ. Бу живой пример буллаҕа бу оҕолорго кыдьыктааны эмиэ профессиональный спортунан дьарыктана сылдьаллар, волейболга күүстээхтик кытта сылдьаллар диэххэйиҥ. Бу спорт уопсайынан тугу биэрэрий киһиэхэ? Уонна бу дьиэ кэргэҥҥэ? Спорт диэн тустуу да буоллун, көҥүл тустуу да буоллун, волейбол да буоллун, то бастакытынан булана киһи элбэх табаарыстынар. Бу команда сылдьаҕын, ону табаарыстынааҕын, онто билин даже бачаҥ дьиэ кэргэнинэн буолабыт эмиэ табаарыстаахлар, биһи эмиэ табаарыстаахпыт дьиэ курдук. Иккиһинэн буоллаҕына, онтон спорт бу оҕолору маннык хомуйар. Уонна бириэмэлэрин үчүгдүк аттара биэрэнэлэр оҕолор. Оннук, аха. Олох хайан даҕаны профессиональнай спортсмен да буолбатах булааны спортка сыстыбыт оҕо иһин биир үөрэҕэр дьаныардаах, үчүгэй дьулуурдаах буолар быһаа диэн. Аха, чэ, Ибановтар биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал, өссө даҕаны улахан спортивнай ситиһиилэри уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-саргыны. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас реклама кэнниттэн көрсүөхпүт экраҥҥытыттан ыраатыман. Күндү доҕоттор, ото биһиэхэ билигин аныгыскы ыалдьыттарбыт кэллилэр. Ол курдук Николай Элевич Константинов бэйэтин уолунаан Сергейдин кэллилэр. Доҕоттор, Николай Константиновиһы билэр буоллаххытына, физическая культура уонна спорт отличнига, международный класстаах судья мастер-рестлинга, ону таһынан республикабыт хас да төгүллээх чемпиона, Европа икки төгүллээх чемпиона, аан дойдуга икки төгүллээх аан дойдуга чемпиона. Уонна үс төгүллээх рекордсмен. Становай тягаҕа. Онтон биллэн турар мадьыны мадьынынын төрөтөр диэбит курдук. Кини уола Сергей дьиэлэригэр хастаҕын мадьыны бар. Ол курдук биһиэхэ кини уолун кытта Сергейдин кэлэн олорор. Сергей эми республика хас да төгүллээх чемпиона, Манчаары спартакиадатын кыайыылааҕа, уонна Россия түөрт төгүллээх Европа үс төгүллээх чемпиона, аан дойду кубогын үс төгүллээх хаһаайына эбит. Ой, наһаа тохтор дии. Наһаа долгуйан хааллым. Регалия бөҕөттө, бэйэбит кыратык буккуллан даллыбыт. Николай Ильевичтен хаалыаххайын. Кырдьык бу мас-рестлинг билигин биһиги биһиги республикабытыгар булуота. Аан дойдуну бартын доргутан эрэрди. Ханна тиийдэй билигин де мас-рестлинг бу спорт көрүҥүн быһыытынан? Оттон мас-рестлинг билигин олох үөһэ уровеньга таҕыста диэххэ сөп, Ол курдук биэһэн үс дойдуга уже федерациялар бааллар. Россия иһигэр буолла түөрдүн тахса региоҥҥа бааллар, тэрилиннэр федерациялар. Уонна түөрт аан дойду чемпионатын ыыттыбыт, түөрт аан дойду кубогын, түөрт Европа чемпионатын, уонна үс Азия чемпионаттарын ыыттыбыт. Улахан улахан күрэхтэһиилэр. Ол таһынан международный турнирдэригин буолнайдар. Австралиянан, Американан ити Арнольд Классик диэн күрэхтэһиинэн программата киирэн. Аны күрэхтэһии бөҕөтө билигин улахаммый чыпчаалга почти тиийэн ыйдьабыт мастатыһы. Сөп, Николай Ильич. Холобур, ити тас дойдуларга международный класстаах ити улахан күрэхтэһиилэр буолаллар. Онно бу биһиги Саха Федерацията хайаан да кыттыһар да? Ол аан дойду күрэхтэһиитигэр Саха Федерацията диэн буотах туох диэн буолар. Россия Россия Федерацията кыттар. Россия сүүмэрдэмэ хамаанданы кыттар. Онтон Саха Федерацията манна олохтоох чемпионаты ыытан баран, бэйэтин хамаандатын сүүмэрдээн Россия чемпионаты ыытар буолла. Ол тиийэннэр дьэ Россия сүүмэрдэнэннэр дьэ кырын сытыһар тахсаллар. Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар биһи Сахабыт сириттэн төһө киһи барый? Спортсмен. Сыл аайы аҕыйаан иһэр. Киһи үөрүөн да сөп, хомойуон да сөп. Үөрэҕин той дэргин сайдыы барар. Ол аата центральный регионнар утарсыыны оҥороллор, конкуренция кытаатар. Ол иһин холор 14 сыллааҕыта буолбут бастакы аан дойду чемпионатыгар соҕотох Колебовчук эрэ баар этэ. Россия хамаандатыгар. Билигин буоллаҕына кыргыттар почти улахан аҥардара центральный регионнар уонна уолаттар эмиэ киирдилэр уже туохха бу Россия сүүрдэ хаан үөрэнэн иһэр буолуохтар үөрэнэн иһэллэр ол иһин конкуренция кытаанах буолан иһэр. Онтон эһиги бу бэйэҕит хайдах бу спортка кэлбиккитий? Хаһааҥҥыттан хаҕалаан спорду хаһан таптаабыккытый? Ото мин оскуола үөрэнэр Намҥа бастакы хомустаах чэ нэһилиэктээх дьиэбит. Онно наһаа үчүгэй физруктаах этибит Азаров Николай Филиппович диэн. Ол кини дьэ үөрэтэн, такайан секцияларга, кини секциялара сылдьан баскетбол, волейбол, хайыһар, ытыы, Тустуу да баар этэ, бокса да буола сылдьыбыта, барытын боруобалаатахпыт дии. Ону ол Николай Филиппович наһаа үчүгэйдик үөрэтэр этэ, наһаа тактично, методически даҕаны грамотнай баай этэ. Кини физкультурнай работах даже пианины эмиэ үөрэтэр этэ. Ол иһин киниэхэ ыстаммыт спорду олох онно дьэ күүскэ сөбүлээбитим. Оскуолаҕа диэммин оонньуур этим, оскуола сборнайар баскетболга, дуомакка оонньуур этим. Онтон дьэ армия тиийэн баран дальше дьарыктаннаҕым дии. Армия тиийэн хайыһарынан, сүүрүүнэн, армиягантан университекка, университекка киирэммин боксанан дьарыктаммытым. Онтон ол саҕана мас ардыһыт улахана хайда илик этэ. Да былыргылыы былыргылыы олорон эрэн Ыһыаххара Аа, ыһыахха киирсэр этим. Нэһилиэкпэр киирсэн мүһэ сиир этим. Мүһэ спорт көрүҥэ этэ диэбит. Онно иһин интириэһиргиир этим. Только били профессиональная күрэхтэһии аҕыйах буолла. Ыһыахха ыһыаххары буолар күрэхтэһии. Оннук ти. Ол иһин ыһыахха күрэхтэһэн битэ халаан, туох да да мячик тиийин баран халаан. Онтон дьэ тоҕон икки сыллаахха бастакы республика чемпионата буолар диэн буолбута Чурапчыга. Онно Намҥа туох ыыппыттара отборочнай күрэхтэһии. Онно бараммын кыттаммын бастаан күүспүтүм. Онно Орион хамаанта киирэммин Чурапчыга баран бастакы республика чемпионата эмиэ бастаан кыайан күүспүтүм. Онно уже саахым Бу сылы быһа дьарыктаннын да? Оо, онно улахан дьарык суох буолла. Маска хайда дьарыктаннар улаханы билбэппин. Ото муусылаан, мас Это, конечно, ол тыа киһитэ оттоон иҥиннээн маста. Мин кыра эрдэхпиттэн окко эриллибин киһи. Нара чиллэһэ. Почти чиллэһэллэм. Онно дьиэ таһа үлэтэ буолнай была, мас хайытаана. Николай Ильич биир историян өрүтүн хаалларан кэбистин дии. Бу эдэр сылдьаҥҥын өссө учуталлаабыт эбиккин дии. Нучча тылын уонна литературатын. Икки жыл. Университеттен үс сыл Төҥүлүгэ тахсаммын СПТУ 4 бар да. Ити билигин бар эмиэ. Ол онно тоҕо ити кырдьык даҕаны русский язык уонна литература учуутала буолан хааллын. Холобур сразу тутатына спортка тоҕо киирбэтэххиний? А, ити мен олох. Тутатына спортка барбытым. Тан школа кэнтэн били производство үлэлээбитим. Онтон армия ылбыттара. Армия кэнтэн физкультурныйга туттарсыбытым. Туоха ону туоха тиийэммин туттарсыбытым. Улаан үлэ Бурятия тиийэммин. Ону конкурстан кыһын ааспатаҕым. Ол иһин төттөрү кэллэм дойдуга. Дойдуга кэлэммин үлэлии иһиллэммин ол туоха подготовительный киирэммин онон через нучетла. Нучетлартан үчүгэй этим туоха школа иһиллэммин. Үчүгэй бочуталлаатым Анна Яковлевна Семенова диэн. Киниэхэ олох үчүгэй базовай билиини ыламмын туоха үчүгэй бат киирэн хаалбытым нучетлын. ИФП да улахан спорт диэти. Онно ол үс сыл нучетлын нучетлын үллээбитим туоха СПТУга. Преподаватель русский языка литературы. Те опсайынан туох эбит киһи олоҕор бу учутал наһаа улахан оруоллаах. Хайдах баҕар спортсмен бу нучча тылын учуталын хөбүлээн, чөдүк үөрэтэр диэн нучча тылын бу учутала да болон билиҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьыбыт буолуон сөп эбит буллаа дии. Наставничество диэн буолар буллаа. Онно иһин биир спортпун ханыы иһиллиэбин ол тухары Ону анарааҥҥы тренерин эппэтэ хайа бу эн учутал буолан эрэр эбиккин дии диэн миэхэ оскуоланы быһа дьарыктанан баран. Оскуолаҕа учуталлар били оҕолору быдьаһар буолааччылар быта. Хотол мучетлы мучетлы үөрэр этэ көрүстэҕин. Хата спорт көртөннүбүккүн диэн. Бачча хитиилээх. Дойдубар кэлэммин спортка төлүннэҕин. Билигин уосана бу мас рестлинг көрүҥ быһыытынан төһө элбэх бу саҥа дьайыылар аан дойдуга бу таҕыстаҕа дии саҥа дьайыылар туох киирдилэрий? Саҥа сүүрэн, саҥа техникатыгар игин Техникатыгар игин. Атын техникатын уже баһала билин бу туох биреметер семи игин оннук биреметер аллаха туохтулар балай көрөллөр. Тугунан интернетин көрөнө үөрэнэллэр аллаха. Ол иһин почти техниканы баһалаатылар. Ити киргизиялар олох кэннибититтэн бытыгынан иһэллэр уже. Бу аан дойдуга үс кыһыл көмүспүтүн ылан барбыттара, быдьаан барбыттара. Быдьаан болон. Ол иһин олох сатаатылар диэххэ. Кыра тиийбэт кинилэргэ билин. Кыра секреттэр бааллар, конечно, бу сахаларга биһиэхэ. Ону пока хаты иликтэр. Ону хатаатахтарына олох үчүгэй буолуохтара. Николай Эллеевич наһаа чөдүк кэпсээтэ. Бу уолуттан Сергейтен Сергейтен ыйытыахха була. Николай Эллеевич төһө кытаанах аҕаны Тренери диэн Тренери диэхтэй. Тренер тренер быһыытынан ты шей буоланна. Усайынан кытаанах оҕус да оҕордохутун өйдүүн. Самай куттанар киимэ да. Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан Самай куттанар нуучча тылыгар киимэ уонна литературатыгар асынган хас этэй? Бесте мене. Бесте. Тонор болан бесте. Бу авторская школа. Это Алексеева генер. Бундеркиндер школалар Один ничего бывает. Билигин этахфина ахвар онык спортсмен боларгар постоянно туох манык шей байтык бар буде тек спорт. Онтон мен үйренер бар осколага туха тугум хода, физкультурам хода. Астыр тек кехеңил үйренебин. Урок багаты бередлер. Урок нагрузка табы. Ол контен студентни баран баран үйрәк бирактабын. Онтон МЧСка кирем, МЧС, аты үйрәм МЧС. Оны лир бар була, ме биракта бар бар за границей бар бар микон ләвәттәр дә. Хайдарандык препятствия баста. Даганенде. Үләвенә за границу барган кон ләвәттәр дә. Онтон бу кәнеке китегенчә 15 еллыктан. Ничә дик җирктән. Хәттәр хыл тухары бу бачал бәхс тихи чагына кәллә. Ата мастер дигәннән оға җан җирктән үтем. Онтон буланы уже хайдар брагаш битем. Мәне для себя кәлән җирктән тем спортзалга. Итине тебин де мен. Ити момент урок булы атыттарга. Атын тәрпиттер. Бракта, şu бады жартына республиканың бастабы тоскола хадя. Онта да ким Москвада внимание урба булан. Оны мен этер булдым. Хатыр мастер туларым баранган буре якын дейм. Оны ол сагана тохты чемпионат России не хо, андай не хо. Оны инне жир. Тохты хо инне битер тохты перспектива хо. Мастер булым бу, республика мастер булым оны бүтән халым ди. Ата тохты хо. Сайын мөһә кылым булды дим. Перспектива хо дир. Аны Тохти якын яттан. Жи олағана чемпионат России, мира, Европы не хоқ болды. Онтан Монтисаллаха же чемпионат мира бу бутаманна. Бу бу деги Монтисаллаха. Анда алгаска эжибин китеп басыдым көрө. Двоюродный эжибин баран арата налана. Басан да Ити күндүк өрчүлөр битигер баарын эти хай жибин кытта дете. Бу эжие, Сергей эжие намына эме. Бу атын эжиин кепчилер. Эй, атын эжи. Двоюродный эжибин. Э, двоюродный. Кине эмес спортсмен. Хох, мәнен тирехилген андык бастыгы чемпионат мира имба. Омуктар кайлар кайлар, аны көрө барып. Ата хим бир атын балтыгы балтыгыдан атын этен яни бир билсиннер булана. Мына мен хаста төгүлләх. Мастер Чемпионы. Чемпионы. Те бастан Сергей бу ханатын исте кайын. Мен буан кепстү. Тугы тугы сен. Эжигин кытта мастер. А, эжигин кытта баран э бар бастыгым. Аны тиен хадара мастер дигә вообще нади бакартам. Аны көрдүм уже уровень тахсал бут бастыгы чемпионат мира вообще жарыктамака жем хадара урут тохун рекорд рекорд сананы. Кыз жүйпүн уже уоттары көрөйүн хадара балар гиттам хайда хатан кисвепин что ли дехнавда. Онна ол кентен 14 жылга бүтегер болбута ди. Баран харазы жарыктан кирен бар өзүм. Онна жарыктан 15 жылах уже чемпионат сборныйга кирбитим уже Россия кенер. Республика Ол көрбүт олоттар бун уже кайтылан анскай хылгар. Орукку уру жарыктан бутун уже бар талы. Базата бар ба. Тәһин бир ханыгар да бар бу. Ото оны аган эме кемер спите болу сибенен аманан жарыктан ди. Аган жарыктан. Бу жие келген кетинен хем бары спортсмендер кетеме. Кыскын оглоргун спортка хаддак сыгар букны. Мен кергенмин кытта Кергенмит, аха, ол түгени ыйпата Кергеним Мария Афанасьевна метүлөт кенлин хомустаха бихи тохтарытта совхозтар кедлер таварсы көшөр дип элбек көрүнгө. Аны тохтар тийдиле бихи Якутска совхоз тибилдиң туладылар. Бата келдер элбек көрүнгө. Анна кергеним волейболистка, волейболду волейбол хамантер бар, мен булана баскетбол баскетболистмин. Онна онна жоо бисемет онтон бобуппут. Атта кене онна көһөн келле хомустаха, хомустаха улахама варзалла тибит. Онна бу Сергейдер намынаны олох көйөн хампа дендерттен күн айы зага ije барап. Бәбит ойнур булап битчи. Көрөр кийбис тоох. Олорун бия нювар битчигитте терпиттер айняктар. Саласка тием бин иде барап. Оннан олорду бу зага. Онтон же туран кене хамар болалар, хилдалар бии ойнур дерлин зага хилдалар. Ата постепенно хыстат. Хыстаннар эчилден кирман татыр көрөндөр. Назал олар. Сабата бу жекерген тигер спортивный жекергенге тух үгестерде кыты. Синялан кеминги тигер бары билги муһунна кытна. Би айылга жибутун ха сөбүлүбүт. Особенно кергенменен, сиемменен бары муһунна кытна айылга таксаачы. Тохумстаха бәби турукку олар бу жебитин сөргүтеммит билген хаңа туттан иннан неделя айына таксаһанянабыт. Бары сайын ахыйлыбыт, онна таксаммыт. Булка булка жебит, бултубут неме бибит, сергедин ме бултачыбыт. Особенно били мин аҕам миигин баар эрдэҕинэ, тыыннаах эрдэҕинэ улахан булка иһдэр этибит. Оннук туһанньанабыт. Уонна спортка мячикке залга киһи аайы барар этибит. Билигин арый сааһыраммыт кырдык тохтоотубут. Сөп, бу Николай Алексеевич ыйытыаххайын. Бу оҕону уопсанан бу олох кыра эрдэҕиттэн эн олох аатырбыт тренер буоллаҕын дии. Үрдүк чыпчаалларга аҕалар тренер диэххэйин. Бу оҕону олох кыра эрдэҕиттэн спорга сыһыарар гына бу сүрүнэ тугуй онно туохха ыһытарый? Оҕону хайдах спордунан ымсыырдабытый? Арай спортсмен буолбатах буоллахпына дии. Аа, спортсмен буолбатах буоллахпына дии. Дьэ, ыарахан буолла. Спортсмен буолбатах буоллахлар. Бэйэм холобургунан туох-туоххун сөп этэ дигинэ спортсмен буоллахына. А так спортсмен буолбатах буоллахына, конечно, аҕалан биэриэххэ наада. Ханнык базовай көрүҥ иһин бир наада. Холобур бу сиргэ тустууга сылдьыбыта. Олох кыра сылдьан. Первый иккис класска манна ити Никита Никифоровка, манна Кочкиҥҥа Никитигэ эчиллибитэ. Ити базовай уже көрүҥ буолла диэн вольный борьба. Ол курдук ханнык эрэ көрүҥҥэ биэриэххэ наада оҕону. Ону бу дьарыктыыргар оҕоҕо бу сүрүн сүрүннээн ханнык хаачыстыбатын быдан эрчийэҕиний? Оттон олох кыра сырыттаҕына быстрата, түргэнин, игинин уонна наһаа навязывайдаабакка, наһаа ыарахан заданиены биэрбэккэ эрэ бэйэтэ сөбүлүүрүнэн сылдьыан наада. Оонньуу курдук. Онтон улаатан истээн аайы уларытан иһэр былаан. Николай Ильич бу хаацкаларын көрдөххөнө сиэҥҥин олох илдьэ эбиккин дии эми кинини эмиэ спортка сыһараҕан. Эмиэ баҕарабын инник аан дойду чемпиону буолуом. Билден турар баҕарар буоллаҕын дии. Баҕарабын, Бу кин эн наһаа элбэх спорт көрүҥүнэн дьарыктанар эбиккин дии. Бокса да буоллун, ыстаҥа, сүүрүү. Хаддах бу маны дьүөрэлиигиний, онно хада дьарыктанар? Аты боксаны ол университекка диэн дьарыктаммытым. Онтон бу кэнники мячиктиирбин аһа билибин баскетболу. Оннук наар баскетболу сылдьыбытым. Онтон ити маска көһөн бараммын маска боллаан 35 сааспар биирдэ көспүт. Ол тоҕон икки сыллаах уже 35-тээх буллаам дии. Орто хаскар. Онно биирдэ хайдан кирим барбытым мас. Ол иһин онтон это билиҥ. Онно холоотоххо Сергей олох айдар хиджан маска төннүннэҕэ дии. Хойут диэн аҕалар сирбе бес сааска кэлэр. Кэнниттэн эдде эчили хартаайы. Онно тохтоон алта этте сыл тохтоон баран иккистээн төнүннэҕэ дии. Онтон ити мас тардыһытыгар штанганы биһитэртинэбит. Ол иһин ити парультин диэн становый тяга ровно биһин сөп түбэһэбит. Ол иһин онон баран мин бэйэм үлэбинэн барбытым Курскайга. Үлэбинэн ыыппыттар командировка дигинэ. Онно тиийэн туох диэн буотта турнир буотта улахан черноземье турнир маспан сардыһытыр. Оны баран тэрий диэн ыыппыттар миигин. Оны тиийбитим булана чемпионат мира по пауэрлифтинг буола турар эбит. Аны манна барар сөбүлээбиттэрэ буолаттар бараҥҥа кыттан кэбиһиэннэр. Онно тиийэммин оттон эттэҕим дьэ ходьуоларга мин кыттыахпын баҕарабын диэн. Оны яаҥҥа киллэрэннэр туохтаан бараннар киирэн көрөхтээн кэспитим. Онно ол рекордтары оҥорон кэспитим онно киирэммин бэйэм хаасталаахтарбар. Онно случайно курдук буолаабыт. Наһаа үчүгэй кэпсээни иһиттибит. Онтон иһиэх өссө даҕаны бу элбэх оҕону дьарыктаан, өссө даҕаны элбэх киһини спортка угуйаан, үлэлии чалларга аҕалаан. Дьарыктар баҕарабыт оннуттан дьиэ кэргэҥтэр биллэн турар сылаас, сайаҕас тыыны Махтал. Битиктааны мана намтан ыалдьыттар кэллэхтэринэ мин хайдах эрэ аймахтарым кэлбит курдук санааччыбын. Бэйэм наммын ол иһин кэлэн ыалдьыттаабытыгар улаханнык махтанабын. Эһиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри, үрдүк чыпчааллары баҕарабын. Биһи реклама кэнтэн көрсүөхпүт. Биһиэхэ бу устудьуйабытыгар олус эдэр, кыраһыабай дьиэ кэргэн кэлэн ылдьытыы олорор. Эһиги кинилэри көрөн билэҕит. Үҥкүүлээх бырайыакка кыттыбыт Никитиннар дьиэ кэргэттэрэ Альберт уонна Анастасия биһиэхэ ылдьыттыыллар. Үҥкүү диэн эмиэ тон биир... Ото кыыстара Аделиналыын. Аделия. Үҥкүү диэн эмиэ тон эти-хааны эрчийэр спорт көрүҥэ курдук буолар булаа Хөп. Дьэ, эдэр ыал Никитиннар эһиги дьиэҕит хайдах үөскээбитэй? Биһиги Настялыын культура колледжыгар верно же билсиппит, билсиспиппит 13 сыллаахха. 13 сыллаахха мин иккис курска сырыттахпына Настя бастакы курска верно кэлбитэ. Онно верно же билсиһэн таптаһан билсиһэн таптаһан. Октябрьтан хачан уже номно агысыл бирге хажабыт. Ага. Альбертен олох о ата кырар дахатын үкүнен жарыктанаган да? Ага, улахан класстартан, тохсус класстан мен Марьяна Васильевна Ефимова сетимегер амма ансамблыгар жартан хагалабыдым. Альбертен бэйэн хантан төрүттээхини? Амматтан? Амматтан дилдер, аммага тидэх пәлентен дилдер, өлөнгө тидэх амматтан дилдер. Бэйэн требит дойдум мая болар, мая Но оларан аммага агыс сыллар бутум, өлөнгө 11 сыллар бутум. Өлөнгө бэйтигер Өлөнгө бэйтигер. Хэп, бонтон жекергеңет онно үескәте, онна билигин хулара иккен эме тугунан жарыктан, үмкүнен жарыктан ти. Иккен үмкүнен жарыктанабыт. Бу келер неделеттен сыңа үмкү студиятын 203 микрорайонга арияр хыжабыт. Эй, онно кимнәге жарыктыр болагатын? Оголору. Ага, касастартан? Үстериттен 14-тергедлі хомиябыт билигин. Антон келин улахан жону эме жарыктан агалыппыт. Ай, най жуеди. Сен тоғыттырды, бияға маны кыра маны теттик видеолақпыт, бу жекергені кытты билсиһэ тария, биһиги наһаа үчүгэй сюжет көрүөх кайын. Хайда билсибиттерин көрүөх кайын. Э, свайба предложение оңор I've seen the world, done it all, had my cake now. Diamonds brilliant and Bel Air now. Hot summer nights, mid-July, when you and I were forever wild. The crazy days, city lights, the way you'd play with me like a child. И муж. Не в этом ли заключается счастье женщины? Свободное от творчества время семья Сахамина и Розалины любит проводить дома, занимаясь кулинарией, играя с детьми. И еще путешествовать. Ведь, как говорится, путешествие – это маленькая жизнь. Берегите друг друга, уважайте, ведь самое главное в семейной жизни – это поддержка и взаимопонимание, говорят наши герои. Кыжыктағаны наһаа долгутуулаах түгэни көрөн ыллыбыт. Бу көрөрбүт курдук концерт кэмигер сценага эн керген Тагыс диэтин. Тагыс диэтин. Бу түген туһунан хайдах хайдах үскәбит. Хайдах эмиске байт онна маннык бу маннык видеолары офтенан браппар Захаров Павлика мактанык магарабын. Маннык күлүр бүтүн тухар идеялар бүтүн, тугар стух бүтүн багара бүтүн бартын кини өйөн келен эти маннык еще бай видеолары келен устар. Эти видеограф бу. Видеограф, ага. Келен курут беха устан, көмөлөһөн, поддержкалан. На бу концертке биленден ажиппыт. Онна барты бир күн барты буна хал бу кадара. Бир хастада Ота тини бланга бар туду эбете. Хо, хо, бланга хо та на хастада. Хастада утен туран баран. Хай бу хаддара 14 февраль тапталлахтыр күннәре еще бай шанс түбесте концерт. А, концертке кыттабыт мына эккенерин күлүбүт. Ичи улахан концертке эккенерин күлүбүттен. Быйтынан. кидде. Онна, аха, оны түрген түргенлик онна хуанатым, манна хуанатым, ичи барапар хуанатым. Аллах кэлэн устуохкун наада, аха, мин бүгүн бартан мен ылыбын, Аллах кэлэн устабын. Диди Аллах. Оннук барта эмиске эмиске барта. Каддар дикте булна калды Булна калды. Ой, наһаа наһаа долгутулаах па було династия. Олох, наһаа сахойдун. Да, очень. Я очень удивилась. Вообще не ожидала. Я вообще не ожидала, потому что мы уже на тот момент жили где-то 6 лет вместе. У нас уже 2 детей было, и поэтому, ну, уже как-то, ну, живем и живем. Как бы думала, как бы уже как будто как, ну, как муж и Так и жена, ага, Мгм. да. И тут сделал предложение, я, конечно, очень удивилась. Неожиданно, прямо Да, на сцене. да. Вот. Сомневалась? Хотела сказать нет? Нет, конечно. Тиритэ хорто үҥкүүлүөҕэй да. Ханнык таһа атаккырук таһа Это хантан Манна наскым игруктан чуутум. Үҥкүүнү наскым игруктан чуутум. Онна үҥкүүнү айырбытыгар маннык. Манна манна кыныкпыт, онно кыныкпыт. Онна бу битегер мен эйин маны көтө алмам кайда харкыныгам чакырык дебидим. Импровизациялык дебидим сумянан. Онна ким кетен турар була. Тобук бар олорум. Наскада касыям бар. Я вообще Кендигинен турар испугалась, дебидим. Как так, да, как так Алик может во время танца подправлять носки? Я вот Оны көстөр динек ким эргиллен баран тугунун билбет онны. Хотела вперед выйти, станцевать что-нибудь, и думаю, что делать? Алик! Чтобы никто не увидел, что он подправляет носки там. Сөп, знаете, Альберт, манны тиен ыйтахын. Наһаа романтичный Настяны идея. хайдах таптыы көрбүккүнүй. Уопсайынан бу тугун үрдүгүттэн комплекситтен эме таббытын булу ди. Бу тоқын видеоларга көрдөхүнэ олох нар кийини көтөҕө хеддere биккилди. Хацкаларын Нар тая олох хедде. аха. Наһаа ши Олен- хацкалар Билбетим ота инникидир ник боло дихан абадам. Та билет турар көтөҕөргө чүчүк талбатах буолуохта. Эрде пышыгы Э, ди. Пыш, пыш соғыс это. Ну вы поняли, да? На 7 килограмм, на 6 килограмм где-то больше было. О, так билден турар кеҕону төрөтөн баран. Дөтө бу оҕолорун ха пыш кыз олорор Аделия. Аделия. Аделия мен күнен жартынар ди. Ага, она ходит в версию. Билген версияларга Версияга хаджар ди. Антон туох санааттан бу сананаңыт билген бу үҥкүү оскуолатын арыйан ди. Ато бәбит сылбыт сорукпут бу тохпат темалар бу мечтабыт. Мечтабыт саха сиригер мандык универсальный оҕолор хайыптан барабыт. Бәбит Кайда холота? Универсальный ден улата. Универсальный ол этергедлы бу бир студия бар де, она бир эре направлениялах. Бир студия современное направление, бир студия именно бальный, бир студия именно тугунан режаттар, она би мандык оҕолор жартыпытын барабыт, которые инникитигер любой үҥкүүнү хатылларын кына. Современные, народные, ну, чтобы были универсальными. Наһаа үчүгэй студия болар арыллыбыта. Анастасия, а вы откуда родом? Я, да, с Тополиного, с Тампонского района. У нас там поселок русскоязычный. Ну, у нас там живут, ну, как бы я эвенка, да, у нас там По национальности эвенский, да, эвенка. да, у нас там эвенский наследник, и вот так вот как-то языки у нас смешались, то, что там разговаривают на эвенском, ну, и как бы молодое поколение разговаривает на русском, и как бы старшее на Ол эрэн якутском. сахалыы өйдүүгүн ди. Да, у меня мама якутка. Ага, ди. Как раз онно баран мучылы хаңыр верим битим. Бәле битин үнар үйрәтиһэ жабыт теби курдук булай. Насылым битсе бир мучылы ген хаңыр байтын Ага, нам вообще было сложно Кыйын первое хаңыр время, да, мы друг друга не понимали. Үҥкүүнэн кэпсэтэ Пластиканнан де. Пластиканан да. Үҥкүү тылынан. Эп, Антон, оҕолоргутун хайдах нууччалыы тылынан ииттэҕит чоҥна. Ха, мучылы кетип. Тон тух Аммаға ен таһарағыт да тоққа. аммага Айын деген. аммага хох тасачы то үксүн бу Настя дойдутугар хыджачыбыт. О, Настя дойдутугар ыраах бараллар. Ага, Настя дойдутугар үлели хыджыппыт. 2 жыл. Олин. Уонага сылга уна былырын эме бу хыджыппыт быйыл сентябрь ыйга көһөн келбит коракка. О, та тон онно бир тардыһар булахыт. Де ол Тополинайга. Айылгатын ахачы нарата. Алику там вообще нравится, он всегда, ну, он, по идее, бы и не против был бы там остаться. Да. Но нам надо развиваться, поэтому... Онно татайдерге таланнаах. Ну, Анастасия, я знаю, что эвенский народ, он очень танцевальный народ. У них, вот правда, все жесты, вся пластика, это, этот язык тела, да, можно рассказать целую историю посредством танцев. Расскажите про свой национальные танцы. И танцуете ли вы вместе со своим мужем какие-нибудь Народные. народные? Ну, да, мы с ним танцуем. Как бы в Тополином, когда жили, мы там постоянно Ну, как бы у нас там эвенский наслег, поэтому мы как бы больше старались ставить вот северные эвенские танцы. И, ну, и на самом деле я, ну, сейчас мы танцуем как бы все направления, стараемся, да, учим что-то новое, там, любим узнавать что-то новое, но я всегда остаюсь фанаткой как бы северных танцев. Ну, это моя отдушина. Ага. И, ну, ага, да. И вот, а так, ну, мы вместе проект туһунан кэлсте. Хайдах кэлбиккитий? Үҥкүүлээ туһунан. Эми эмискечи буолбута. Синтеп. Биһи олохпутугар барда эмискечи буолар дии. Синтеп бүтүүтэ бу кэлэн кэллэхпит. Хаҥды кэллибит онна Тополинайтан. Тополинайтан, аха, онно бу театртан сөйлөһү эрдэ. Гулуҥа үлэһитибитим, театртан сөйлөһүбүтүм, онно бу Иза Изабелла Егорованы кытта коллегалар этибит эрдэ. Онно хайдах билбитим билбэтим, но биэх тахсыбыта. Кытыхатын баҕараат диэбитэ. Онно кэргэним тохпо. Дигинен культура колледжын бүтэрбэтэҕэ. Хетип бүтэрбэтэх. Бу бастакы оҕоптор Антон иккис оҕоптор өтө, онно уже үлэлээн хаҕалыхка наада диэн буолбута. Онно үлэлээн хаҕалаабыппыт. Онно туох диэбиттэрэ бу профессиональный хореограф, онно не, ну, любитель диэбиттэрэ. Онно а, чоҕоно Настялыын пара курдук. А, кириэхпин була диэн ааппыт, онно изоонук диэтэҕим дэ. О, давай Настялыын чоҕоно кыттабыт да параҕа диэбитим, онно оннук табыллыбат. Настя соперницам курдук буолуохтаах диэбитэ. Диэбитэ. Аха. А то оннук да чүй, оннук кыттык. Оннук өссө үчүгэй. Бэйбитигэр туох улахан опыт буоллаҕа Да. Особенно для меня. Наһаа да үчүгэй үҥкүүлэри көрдөрбүккүттэр. Люба Васильевалыын биһи коллегабытын кытта олус үчүгэй нарын үҥкүүнү көрө түһүөххэ эрэ. Хайдах мин күнүм сарсыарда. Настя. Капитан полиции Кравцов, здравствуйте. Звук не ставьте на всю, пусть соседи поспят, но под вами внизу вас отблагодарят. А режим тишины нарушать до утра по закону нельзя, по закону нельзя. Can't, really, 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 really can't, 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 really, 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 really can't, can't. You see, I'm pussy, I'm pussy, I'm pussy, no nookie. That's why all the girls want to be. Доҕоттор, көрбүппүт курдук Анастасиялаах Альберт биһиги көрдөрөр иһитиннэрэр компаниябыт проегыгар үҥкүүлээ проекка күүскэ кыттан ылбыттар. Ону таһынан өссө бэйэ-бэйэлэрин утары доҕоттор пара курдук буолбакка утарылаһа ыдьыбыттар эбит. Та бу кэмҥэ бу кэмҥэ дьиэҕит иһигэр хайдах этэй? Төһө этиһэр этигитий? Наһаа сүдүк доҕордоһуу туох курдук буолбуппут. Ансамбл курдук. Квартет диэ курдук. Ханна бардын? Мен хоско киирэн баран бэйэтин көрбөтүн гына бэйэтин хамсаныыларын үөрэтэ сылдьар. Ну, бывает и такое. Маннык туох төрдүөн үгүс үксүн төрдүөн көрсөр этибит. Төрдүөн бары бииргэ оҕолор алтыан уже болар ба дии. Оҕолорбутун соспутунан мен парым, Настя парата, оҕолорбут буолан бары залга мустан онно зала аҥаардаһан онно репетициялыыр этибит. Бэлэмнэнэр этибит. И заодно с детьми там возимся. Ол да бэбэҕэ көмөлөһөр буллахыт ээ инник тутун үчүгэй бэйэбитин туораттан көрөн онно холбара бу Настя парата эр киһи буолла дьонно эр киһини эр киһи үөрэтэрэ быдан хэпчики булар ба. Онно туораттан көрөн биле атын хараххынан көрөр буллаҕын дии. Дии? Хайдах бу долгуйаҕы иккиэн дьиэҕититтэн проекка Күрэхтэһэ таххан бараҕыт. Наһаа үчүгэй этэ да? Хайдаҕай? Аха, наһаа үчүгэй опыт буолбута долгуйуулаах. Аха. Бастаан туох диэхинигин? Сыанаҕын күлээн-күлээн баран тахсан күлэм буолла диэн. Антон ары тахсыбытын аҕыйахпа киһилэр камера бата көрөн турар, онно хараҕым барта онно үүрэн хаалар. Сыана курдук батах буоллаҕа. Олох атын. Бу биһиги ыалдьыппыт Альберт үҥкүүнэн эрэ үлүһүйбэт талаанах киһи опсанан кырдьык даҕаны талааннаах эбит. Альберт өссө наһаа үчүгдүк ыллыыр. Дьэ баһаалыста биһиги күндү көрөөччүлэр битигэр ыллаан эҕэрдэҕин тиэрдин да. А от Анастасии ждем национальные танцы. Пожалуйста. Делай вопреки, делай от руки, мир переверни, небо опрокинь. Делай вопреки, делай от руки, мир переверни, небо опрокинь. В каждом набросе, в каждом черновике учитель продолжается в своем ученике. Всю мою жизнь я иду ко дну, всю мою жизнь я искал любовь, чтобы любить одну. Они сказали, нас поздно спасать и поздно лечить. Плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, нас не стереть, мы живем на зло. Пусть не везет, но мы свое возьмем. Это небо вместо цены, здесь все вверх ногами. И эти звезды в темноте, тобой зажженный фонарь. Тысяча меня до меня и после меня будет. Тысяча меня и в тысячах не меня, тысяча меня. И мы снова вдребезги, нас не починить. Плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары, Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама. Махтал. Спасибо, спасибо. Улахан махтал деді. Наһаа үчүгэй ырыаны иһиттибит, бу баста ырыата Сансара диэн ырыа. Кырдьык даҕаны доҕоттор тылын өһүн өйдөөн иһиппит буоллаххытына кырдьык наһаа биһиги биэрибитигэр сөп түбэһэр диэххэйин. Кырдьык даҕаны мин оҕолорум, мин санаабын, мин эппиппин, мин ырыабын өссө даҕаны ситэрэн туйахпын хатара сылдьыахтара диэн ырыа. Туйах хатарыы диэн ырыа. Аделиялаах Настя үчүгдүк таптаабыт харахтарынан папаларын көрөн олороллор. Дьэ, наһаа даҕаны күндүк үчүгэй ыалы көрөбүт. Онно биһиги көрөөччүлэрбит эмиэ кыттыһаллар. Наһаа үчүгэй фаворит пааралар этилэр миэхэ диэбиттэр үҥкүүлээҕэ күн курдук пааралар диэбиттэр олох нуччалыы хуруйбуттар элбэх иэйиини, саҥа бырайыактары олоххутугар табыллыыны диэбиттэр онно дьэ хайҕаабыттар наһаа элбэх сердечко ыыппыттар онно эһиэхэ хэп эһиги бу эдэр баҕайы ыаллар эрээдигит хин наһаа оһоххо тутаах ыалларгыт бу Дьоҕурдаах. Дьоҕурдаах. Эдэр ыаллар диэн күрэх бар дии. Бу күрэххэ өссө кыттыһан дьүккүт. Эмиэ олох олоххо бар. Эмиэ эмиске диэххини. Эмиэ эмиске. 6 күн халбытын кэнэппиттэрэ биһиэхэ. Ханна кырдьык даҕаны. 6 күн халбытын кэнэппиттэрэ. Онно биһи Тополиныйтан Бүлүүгэ лайнырбытыгар 2 күн баран. 4 күн хаалла бэлэмнэнэрбитигэр аҕыс этап. Онно арай еще батык билэннэннибит аҕай икки этап успейдаан бэлэмнээбэтибит, но оттон туох барбытынан киирэн тиийэн кыттыбыппыт. Наһаа үчүгдүк бэйэбитигэр Что-то и на месте, да? Быстро перед выходом придумали, придумали танец. Туохара баннер, Бүлүү полиграфиятыттан туора баннер хакастыбыт айаннаан иһиммитин диэн. Аа, диэн бардын. Бардын. Оннук еще батык кыттыыппыт, аха. Понравилось. Аха. Биһи хамый тохпут бу талааҥҥа үчүгдүк көрдөрүнүөхпүттэн эрэллээх барбыппыт, аха. Кытта барбыппыт. Чайнойдарга репетициялии репетициялии. Репетициялии репетициялии. Онно тиийэн көрөн хата кыттан кэлэр хылга эбэтэр кэлэр кэлэр хылга эмиэ кыттыахха хэпте. Үсүгэр киирбэтэххинэ эн сыл ахсын киссиэххин хэп. Тиийэн ону оказывается маннык хастыы да үстүү төттүү хыл киирэр паралар баалар эбит онно ыаллар. Бэйэтэ эмиэ спорт курдук эбит. Эмиэ спорт курдук эбит. Онно бу үстүү төттүү хыл кыттар паралар олох ынырык билэмнээх кэлэллэр олох. Поддержка бөҕөтө, подтанцовка бөҕөтө, онно ара киһи маннык бан. Целые спектакли у них на визитках, да, были. Аж мы визитку, допустим, вышли, и мы говорили на ходу. Ага, Антон, хайастыгыты онна? Биһи Да, ол он. Главное участие, он каз вместе быбытырым билеmin хаяры гына. Наһаа дикерен житабыктар мактал онна иһиги бу олоххутугар куруук кыайыы бар буолун куруук үрдүк чыпчаалга хэддин онна бу көрөөччүлэрбит суруйбут суруктара баҕанаалара барда эһиэхэ тиидин. Онтон кинди көрөөччүлэрбит биһиги бу ыалдьыттарбытыттан да көрдөххөнө олус оҕоҕо өйөбүр уонна наставник диэн киһи олоҕор олус суолталаах эбит. Эһиги эмиэ эрги эккитин хааңгытын эрчийиҥ, чөл буоллун, онна этэҥҥэ сылдьын. Күндү доҕоттор, таптаан уонна таптатын аныгыскы чэппиэргэ көсүөххэ дылы. Встречай весну с Личи. Новая коллекция уже в магазине. ТЦ «Айсберг», второй этаж.